Hi! An bhfuil tú ré le Iasc EALAÍNE dhéanamh? Seo a bheits de dhíthart. Plata pepper, paint, scuab, pepper, pepper siide, glue, agus marker. Dús, chur an plata bun a skin. Chur paint ar an scuab agus paintal an plata, go máil agus go cuairma. Bhí cinse éachlúda agus ligdá tromú. Ghlach an pepper siide agus déine strocu in na físaí buge. Chur glú ar hiúhaing den fleta, cumill an pepper siide I do leabhar, agus déan é gramú leis an fleta. Ní chaithfidh tú a bheith néite leis an chéim seo. Géir amach cearcail mór buin, le cuidiú ó gcoinne fosta agus gramaí síos ar an TUILLEADH. Tar an cearcail leis an marcar agus deithe isteach. Inis líne cuairach don bhéal. Fill an pepper siar agus aniar mar seo. Chur píosa glú ar thúil an flata agus gramaí síosa. Agus sin an Iasc réile sná.